Beksi dasar. Beksi dasar adalah jurus pertama setelah mempelajari formasi. Iya. Tenang. Iya. Tarik.